Misafirlerimiz var. Bonnie ve Clyde gibi olduk, farkında mısın? Bir araya gelince belanın içindeyiz. Silahın mı var senin? Savcı olduğumu unuttun herhalde. Benimki de ruhsatlı. İnşallah öyledir. Ne demek istiyorsun sen? Devam edelim. Size doğru geliyorlar. 2. araç önünü kes. 3. araç sen de hazırlan. Varmak üzereyiz komutanım. Şöyle toz toprak yutmayalı bayağı olmuştu. İyi oldu bu. Adamın özlediği şeye bak ya. Ben de bunu özlüyorum aga. Benim doğam bu. Keşan'la sanki özlediğin şey tam olarak bu değilmiş gibi ha? Bak şimdi. Ne demek istediğini anlıyorum. Saklamadı ki abi. Bak çaylakıma bak ya. Sen bize anlatmazsan gönül meselelerini böyle olur abiciğim. Yok oğlum gönül meselesi falan. Olsa söylerim, beni biliyorsunuz yani. İn aşağı, destek iste, ben adamları oyalarım hadi. Yavuz! İn aşağı, ikimizi öldürteceksin hadi. İkinci araç önünü kes. Delik deşik. Bayağı sıktılar ha. İş var acaba. Kendiler mi acaba? İyi misiniz? Ambulans çağırın. Yaşıyor. Yaşıyor. Ambulans çağırın hemen. Arıyorum. Yavuz. Yavuz duyuyor musun? Buradayım ben. Çağırdınız mı ambulans? Çağırdık, geliyor. Tamam. Tamam. İyisin. Tamam.
Söyle Derya. Erdem albayım. Yavuz çok kötü. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Kötü. Çok kötü. Önce takip ettiler. Tuzak kurdular sonra. Tamam Derya, sakin ol. Şimdi anlat bana. Tam olarak ne oldu? Yavuz nasıl? Ambulans bekliyorum. Çok kötü. Birkaç yerinden vurulmuş. Kanlar içinde yatıyor şimdi. Çok kötü. Ne oldu? Yavuz vurulmuş. Durumu çok ağırmış. Ne? Nerede vurulmuş? Nasıl olmuş? Neredesiniz Derya? Ambulans bekliyorum. Hastaneye öğrenince ararım. Tamam, geliyorum. Ben de geleyim. Sen kal. Timle irtibat halinde olman lazım. Her an acil bir şey çıkabilir. Tamam, bana da haber verin. Tamam. Ne yaptınız? Öldü mü? Emin misiniz? Tamam. Siz şimdi bir süre ortadan kaybolun. Buharlaşın. Ben haber verinceye kadar da sakın ortaya çıkmayın. Ne olmuş? Delik deşik etmişler. Öldü yani. Manzara öyle. Güzel. Ya ben sana bir şey soracağım. Bu araba dizel mi? Yo, benzinli. Yapma be kardeşim, yapma ya. Benzin pahalı. Dizele çevirsene şunu. Ben sevmiyorum dizel araba. Traktör gibi tar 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 tar. Çok yakar bu be kardeşim, çok yakar ya. Allah Allah.
Yaşayanlar var. Gidin inin aşağı. Gebertin hepsini. Aşık. Yardım edin. Yardım edin komutanım. Yardım edin. Biraz sıkıştım. Beyler yardım edin. Üç deyince. Keşanlı. Beyler. Çaylak. Araba sıkışmış. Çaylak. Hareket etmiyor. Çaylak. Üç deyince. Hadi. Bir, iki, üç. Çaylak. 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 Komutanım. İyi misin? Yaralandın mı? İyiyim komutanım. Kalk Çaylak. Mansur abi. Araba hareket etmiyor. Böyle olmayacak. Beyler hep beraber. Bir daha. Üç deyince. Üç. Dikkat! Dikkat! Beni bırakın siz adamları gebertin. Buradayım ben, buradayım. Avcı dikkat et! Avcı! Bu böyle olmayacak. Destek lazım. Hallediyorum. Erdem komutan ayrılmak zorunda kaldı avcı. Ben dinliyorum. Nedir durumunuz? Komutanım, saldırıya uğradık. Nerede? Üst yakınlarındayız şu anda. Uzaklamışlar. Ateş altındayız. Bir tane yaralımız var. Acil destek lazım bize. Tamam. Hemen üst bölgesiyle iletişime geçiyorum. Anlaşıldı. Fethi ise ben de konuşabilir miyim? Fethi nedir durumunuz? Yolu tuzaklamışlar. Fena savrulduk. Aşık araçta sıkıştı. Allah kahretsin. Kapatmam lazım Eylem. Ne kadar direnebiliriz bilmiyorum. Acil destek lazım bize. Tamam merak etmeyin Fethi biz hallediyoruz. Ne olur dikkat edin. Merak etme. Kan kaybediyor. Sarsmadan Durumu nasıl bir şey söyleyin lütfen. acil hastaneye yetişmesi lazım yoksa kaybederiz. Sadece bayağı bir sıkıntı oldu. Ben bayağı çalışıyorum. Anladım. Senin numaranı daha sonra Yavuz dayan. Yalvarırım dayan. Atlatacaksın bunu da. Sık dişini. Ne olur.
olur. Hastaneyle irtibat kur. Ameliyathaneyi hemen hazırlasınlar. Kan grubunu da bildir. Acil kan takviyesine ihtiyacı var. Mermi çıkış yerini bulamadık. Kurşunlar hala içeride. Kol ve bacakta belli kesimlerde mermiler delip geçmiş. Siz yakını mı oluyorsunuz? Arkadaşım. Alo, Neredesiniz Derya? devlet hastanesine gidiyoruz. Tamam. Yavuz nasıl? Bilmiyorum. Ambulanstayım ben de. Durumu çok kötü. Başaracak mı bilmiyorum. Bırakmaz kendini Yavuz. Güçlü adamdır. Atlatır inşallah bunu da. İnşallah. Kardeş hayırdır, vukuat mı var? Silahlı saldırı olmuş. Yapma ya. Ölü yaralı var mı? Bir kişi ağır yaralı. Ne oluyor lan? Yavuz komutanımın arabası bu. Kardeş bu arabanın sahibi nerede biliyor musun? Tanıdın mı? Abim ben kardeşiyim onun. İyi mi? Allah'ını seviyorsan söyle. Vallahi öldü dediler ama tam bilmiyorum. Kimdir, kimin nesidir? Ambulans atıp hastaneye götürdüler. Nereye götürdüler? Devlet hastanesine. Ali Usta. Usta biz yandık, mahvolduk. Ne oluyor? Komutanımı yakmışlar usta. Ne diyorsun? Ne yanması? Vurmuşlar usta. Çok fena. Öldü diyorlar. Neredesin şimdi? Ben hastaneye gideceğim. Ben gelene kadar hiçbir şey yapma. Sakın bir şey yapma. Duyuyor musun beni? Beni bekle. Hastanede buluşuruz. Hangi hastane? Devlet hastanesi dediler usta. Allah'ını seversen çabuk ol. Ben delireceğim, kafayı yiyeceğim burada. Orada buluşuruz. Hemen çıkıyorum. Beyler! Burası ısınmaya başladı. Ya buradan uzaklaşın ya da şu herifleri gebertin. Aşık şarjör ver bana. Allah kahretsin. Avcı! Araba benzinsiz duruyor. Dayan Aşık. Ben dayanırım da ortam müsait değil. Avcı! Böyle olmayacak! Bunlarla baş edemeyiz, destek lazım! Hava desteği lazım! Hava desteği lazım bize! Saldırıya uğramışlar. Durum karışık. Ben Fethi ile görüşüyorum. Şimdi sizi de konferansa alıyorum. Fethi, Erdem Albay da hatta. Fethi nedir durum? Komutanım, acil hava desteği lazım bize. Fena sıkıştık burada. Destek için üst bölgesiyle konuştuk. Üst bölgesi etrafında taciz atışı var. Biraz daha dayanabilir misiniz? Olumsuz komutanım. Fethi, hava desteği gönderilemez. Terörist unsurlara çok yakınsınız. Müdahale yapılırsa siz de zarar göreceksiniz. Biliyorum ama gerekli.
Eğer burada şehit olacaksak o teröristlerin hepsini öldürmeden olmayacağız. Helikopter desteği mümkün değil mi? Helikopterler çıkamıyor. Çok yoğun güdümlü füze ve uçak savar tehdidine dair saha istihbaratı var. Silah gücü yüksek bir saldırıyla karşı karşıyayız. Mecburuz F-16'ları çıkarmaya. Sadece timimizin değil, karakolun da güvenliği söz konusu. Başka çaremiz yok. Hemen hava kuvvetleriyle iletişime geçelim. Bölgeye yakın havada F-16 var mı öğrenelim. Yoksa da kaldırırlar. Çok riskli bir müdahale değil mi bu? Başka çaremiz yok Eylem. Başka çaremiz yok. Ne kadar dayanacağımızı bilmiyorum. Biz dayansak bile mühimmatımız dayanmayacak. Beyler! Biraz daha dayanın! Hava desteği geliyor! Komutanım, bacağımı kesin, beni buradan alın. Saçma sapan konuşma. Her taraf benzin oldu. Zaten birazdan hep beraber patlayacağız. Gidin buradan. Manyak konuşma. Hep beraber çıkacağız buradan. Hep beraber. Tamam mı? Git buradan, git oğlum, git. Beraber çıkacağız. Git buradan, git. Gerekirse burayı yerle bir etsinler. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Var mısınız? Varız. Koordinatlar için üst bölgesi komutanı ile iletişime geçin. İnsansız hava araçlarından... Görüntü desteği sağlayabiliyor muyuz öğrenelim. Emredersiniz komutanım. 2 numaralı ameliyathaneye. Çabuk çabuk. Kurşunlar içeride mi? Evet doktor bey. Acele edin, hastayı kaybetmek üzereyiz. Yolu açın, çekilin. Hanımefendi siz burada kalın. Derya, Yavuz. Ameliyata aldılar. Nasıl oldu olay? Anlamadım ki. O anladı herhalde bir şeyleri. Arabadan indirdi beni. Bir şey görmedin mi? Adamları gördüm. Ama hiçbir şey yapamadım. Tamam sakin ol. Yavuz güçlü adamdır. Görmen lazımdı Erdem abi. Her yeri kan içindeydi. Delik deşik etmişler. Ya başaramazsa? Sen düşünme bunları şimdi. Eminim doktorlar ellerinden geleni yapacaktır. Hadi gel otur şöyle. Hazır olduğunuzda piste giriş ve kalkış serbest. Sıranız 1. Allah yar ve yardımcınız olsun. Şahin 01, 1 numara kalkışta. 2 numara kalkışta. 2 tay. Şahin kuş Rapkon. Anlaşıldı. Rapkon, Şahinler bu kanalda. Şahinler Rakon takip ediyor. Radar bazında serbest. Nusret Radar, Şahinler bu kanalda. Şahinler hoş geldiniz. Şikayetsiziniz 5.
Ben girmedim, bekledim. Burada bekle beni. Usta ben de geleyim. Bekle dedim. Oğlum sakin ol. Yavuz iyileşecek. Ya iyileşmezse usta? Ya şehit olursa? Ben daha yeni buldum onu. Yapacak bir şey yok, takdir ilahi. Biz iyileşmesi için dua edeceğiz. Tamam. Tamam, ben burada bekleyeceğim, iyi haberleri usta. Söz veriyorum, girmeyeceğim içeri. Usta sen de bana söz ver. İyi haberler getireceksin. Söz mü? Söz. Burada bekle beni. Hı? Tamam usta, ben bildiğim tüm duaları edeceğim. Hepsini okuyacağım sen yokken. Aferin sana. Allah'ıma şükürler olsun. Gebertmeden şehit olmayacağız. Nusret Parola teatisi için hazır mısınız? Dinlemedeyim. Ahmet 28. Cemal 35. Mutabıkız. Şahinler bu kanalda ve talimatlarınızı bekliyoruz. Şahinler hoş geldiniz. Hedef koordinatlarını veriyorum. Kuzey 38 39 21 01. Doğu 42 50 33 13. İrtifa 6563. Taarruzbaşı 1 3 0. Lazer kodu 7 6 5 4. Bilgiler alındı. 2 dakika içinde taarruz planlıyoruz. Dinliyorum komutanım. Avcı F-16'lar hazır. Son 2 dakika sayabilirsiniz. Emredersiniz komutanım. Fethi ile son kez konuşabilir miyim? Fethi bunu yapmayın. Başka çare yok Eylem. Başka çaremiz yok. Mühimmatımız azaldı. Ya kurşunuyla burada öleceğiz. Ya da onları gebertip gideceğiz. Başka bir yol olmak zorunda. Yok Eylem, yok. Eğer geri dönemezsek... Dönemezsem... Kendine iyi bak oğlum. Ona da. Fethi. Ne olur oradan canlı çıkın. Kapatmam lazım. Komutanım sağ olun. Yalnız bırakmadığınız için. Kardeşim oğlum. Sonra türkü söyleşilerini özleriz. Eyvallah komutanım. Vallahi bir tane söyleyesim geldi. Şuradan bir çıkalım aşık. Ne istediğin kadar söylersin. Beyler toplanın. Aşığı yalnız bırakmayacağız. Yiğido, Efe, koruyun bizi. Abi ne yapıyorsunuz? Saklansanıza. Birazdan buralar dümdüz olacak. Anca beraber, kanca beraber. Aşığı koruyun. Komutanım gidin. Abi sus. Komutanım gidin.
adam albayım. Hoş geldin Turan Usta. Durumu nasıl? Bekleyeceğiz ama zor geçecek. Kim yapmış, bir şey çıktı mı? Henüz çok taze. Derya Hanım araştırmaya başlatmış. Hay Allah. Dost kuvvetlerin konumuyla atıl kuvvetlerin konumu çok yakın. Atış için hala onay veriyor musunuz? Dost kuvvetler bilgimiz dahilinde. Anlaşıldı, tamam. Taarruzu başlatıyoruz. Beni özel kuvvet timiyle görüştürebilir misiniz? Evet. Merhaba çık. Fethi taarruzu gerçekleştirecek pilot seninle görüşmek istiyor. Bekliyorum. Ben Avcı. Dinlemedeyim. Avcı burası Şahin'dir. Yüzbaşı Deniz Özercan konuşuyor. Emredin komutanım. Terörist unsurlarla mesafeniz yaklaşık ne kadar? 45-50 metre kadar komutanım. Onlara yapacağımız taarruzdan kötü etkilenirsiniz. Biz razıyız komutanım. Burada kapana kısıldık. Arkadaşımız yaralı. Çıkaramıyoruz. Atış üstünlüğü de onlarda. Mühimmatımız bitti bitecek. Anlaşıldı. Bölgeyi terk edebilir misiniz? Olumsuz. Yaralımızı bırakmayız. Alçak irtifadan terör unsurlarının arkasına atış yapmaya çalışacağım. Sizi korumanın tek yolu bu. Ya yapamazsınız? Biz Türk Hava Kuvvetleriyiz. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Ona ne şüphe komutanım. Yanlış anladınız. Alçak uçuş tehlikeli. Ellerinde güdümlü füze olabilir. Biz de bu riski alıyoruz. Kendinizi koruyun. Taarruzu başlatıyoruz. Emredersiniz. Uçaklar yaklaşıyor komutanım. Siper alın. Siper alın! Sonunda be! Sonunda! Elveda boncuğum. Dalgalan bayram. Dalgalan. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en Muhammeden abduhu ve resulü. Yiğido! Efe! Buraya gelin! Kapanın beyler! Kapan! Hedefe yaklaştık. Geriye sayımı başlatıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yaşıyorum ben aga. Çaylak. Komutanım. Yaşıyor musun sen de? Yaşıyorum vallahi. Herkes iyi mi? İyiyiz iyiyiz. Komutanım çıkarın artık beni buradan. Abi. Geçin. Geçin. Kale merkez, aşağıyla bağlantıya ihtiyacımız var. Bağlantı kuruluyor. Şahin bir avcı. Avcı dinlemede. Taarruz başarılı mı? Son derece başarılı komutanım. Bizler iyiyiz. Terörist unsurları dağıldı. Göklerde sizin gibi şahinlerin olduğunu bilmek çok güzel komutanım. Birlikte güzeliz. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun komutanım. Sizlerin de.
Hazır mısınız beyler? Artık temizleyelim şurayı. Haşim. Sen biraz daha dinle. Bu sefer biz ısmarlıyoruz ha. Eyvallah çaylağım. Hadi! Evet Sayın Başsavcım. Ben de olay yerindeydim. Terörle mücadele eden arkadaşlar burada. Takip ediyoruz. Bir gelişme olursa bildireceğim size. Teşekkürler. Civardaki mobese ve kameralara bakın. Görgü tanıklarını bulun. İfadelerini alıp eşkal tarifi öğrenebiliyor muyuz bir bakın. Gerekirse robot resim çizdirin. Saldırganların kimliğini araştırın. Olay yerinde bulunan mermi kovanlarını kriminal başkanlığa gönderin. Acil. Silahlar daha önce başka bir saldırıda kullanılmış mı bakalım. Tamam Sayın Savcım. Biz gereken her şeyi hallederiz. Sağ olun. Biraz yorulacağız ama o saldırganları bulmamız lazım. Sayın Savcım tekrar geçmiş olsun. Sağ olun. Kolay gelsin. Turan Usta bunu sence kim yapmış olabilir? Bilmiyorum. Dragan mı? Bilmiyorum. Ne söylesem yalan olur. Baş şüphelimiz o. Yavuz'un Dragan'dan başka bir düşmanı var mı? Turan Usta. Bak biliyorsan saklama bizden. Yavuz da düşmandan bol. Ne var kızım? Bana müsaade. Birazdan gelirim. Ne dedim ben sana? Usta dayanamadım. Biri görecek. Gel benimle. Nasıl durumu? Hala ameliyatta. Beni bırakıp gitmez değil mi usta? Sordu bana benimle misin dedi. Sen de oradaydın. Demedi mi? Şimdi ben buradayım. O gidecek mi usta? Bir dediğimi iki eder misin? Öldürürüm komutanım. Vatanın, milletin, bayrağın için canını verir misin? Allah'tan daha ne isterim ki? Benimle misin? Seninleyim komutanım. Usta bizi bırakmasın. Hep böyle oluyor. Arkadaşlarım şehit oluyor, ben kalıyorum. Tam bulmuşken birbirimize yapmasın bunu, ne olur. Bırakmaz, merak etme. Usta ben o adamları bulacağım. Sakın bana mani olma. Ben o adamları bulacağım. Leşlerini komutanımın önüne sereceğim. Kopuk. Yine kopmaya başladın. Bu sefer öyle bir kopacağım ki kimse tutamayacak usta beni. Evladım. Sakin ol. Külahları değişmeyelim ha. Şimdi tamirhaneye git. Duydun mu beni? Kopuk, duydun mu beni? Hadi. Şimdi kimseye görünmeden git ha.
Aşık iyi misin? İyiyim galiba komutanım. Biraz ezik. Bir iki de dikişlik yara var. Ama onları ben dikerim. Adam hemen ameliyat moduna geçiyor ya. Oğlum sen bırak. Üste gidince halledecek birilerini buluruz. Aa bak. İyi Türk askeri lafın üstüne gelirmiş. Aslanlarım benim. Gelin. Komutanım geçmiş olsun. Eyvallah yiğidim. Destek için yola çıkamadık. Taciz atışı yaptılar. Sıkıntı yok. Biz onu havadan hallettik, merak etme. Gel hallet. Gel. Hadi yavaş. Ne oğlum? Yavaş. Hiçbir şey yok. İyiyim ben. Komutanım! Dur! Yaklaşma! Kıpırdama, yakarım seni. Durun, ateş etmeyin. Yaralıyım. Ayrıca silahsızım. Üzerinde silah, teçhizat ne varsa çıkar yerine koy. Hiçbir şey yok üzerimde. Keşanlı. Sağdan açılarak. Çaylak, ters taraftan. Çak! Temiz komutanım. Çoğu öldü. Geride kalanlar işe yarar mı bilmiyorum. Toparlanıp bekleyin. Size yardım etmesi için birini göndereceğiz. Kimi göndereceksiniz? Dragan. Niye bize yardım ediyor ki? Öyle geberip gitmeyin diye. Bunları tartışmanın zamanı değil Ayvaz. Küresel güçler böyle istiyor. Biz de ayak uyduracağız. İyi, nasıl isterseniz. Bu kadar mıyız? Geri kalanların hepsi öldü. Yaralılar var. Alana girersek bizi de öldürürler. İyi, şimdilik geri çekiliyoruz. Toparlan.